l'œuvre humaine. La cité monstrueuse et funèbre de l'œuvre grandissait lentement dans les cieux envahis, où, par le clair nacré des écailles trahies, rampaient les anneaux de l'éternelle couleuvre. Enracinant au sol ces terribles alliés, la muette forêt des hautes colonnades surgissait, étendant toujours, par myriades, le taillis pullulant des fûts et des piliers. La courbe immesurée et lointaine des dômes s'élargissait jusqu'aux frontières de la nuit, et leurs lignes, effrayant le regard qu'elle fuit, semblaient s'évanouir en un vol de fantômes. Les murailles vivaient ou flamboyaient des yeux, glacés, qui semblaient de froides pierreries, où, sous l'écrasement lourd des maçonneries, s'arc-boutaient en craquant des muscles anxieux. Sous mes pas, succombant au poids des arcatures, colossales, grondait, au fond des souterrains, une rébellion de souffle et d'airain, comme si, dans le bloc de ces architectures, un géant, bâtisseur de son rêve impuissant, eût mêlé, pour garder à sa vie éphémère, l'éternité promise au faste de la pierre, la chair et le granit, le ciment et le sang. Car l'homme seul au monde qui l'opprime, ajouta sa souffrance en ajoutant ses dieux, quand, dans la vie énorme au torrent furieux, cria, sous les couteaux, la première victime. Seul, son rêve sinistre et sa rouge douleur, peuplés lentement de terreurs ambiguës, de vénéneux épis, de flèches aiguës, le temple calme et blanc de la nature en fleurs. Seul, s'enivrant du bruit vain de ces vains tumultes, son esprit, créateur des esprits, a construit l'autel et déchaîné dans la sereine nuit l'impiété sanglante et grave de ses cultes. Seuls, les mains d'airain de ce forgeron noir, autour de la beauté radieuse et suprême, a tordu les serpents venimeux du blasphème et fait siffler les sangles du désespoir. Telle, elle s'érigeait la cité monstrueuse, avec ses tours, avec ses murs et ses remparts, dominateurs, et qui, montant de toutes parts, faisait, sous les cieux plus vides, l'ombre plus creuse. Et c'était là la ville où sont encore les dieux, forgés dans le métal et l'épouvante, obscène, vision de lumière et de gloire et de haine, œuvre surnaturelle et sainte des aïeux. Et je lus, dans le vol des astres de présage, que, pour cette Babel des dogmes et des lois, dont l'âme agonisait sans flambeau et sans voix, l'heure allait s'arrêter sur le sable des âges. Et voici, défiant la stridente fureur, des ouragans levés, sifflant comme des bêtes, que, masse dont la mort âgée les arrête, dans l'immobilité fixe de la terreur. La néfaste cité d'ombre, où plus rien ne bouge, s'empourpra de reflets sanglants, que le roc brut, brusquement devint braise, et qu'elle m'apparut, tout entière de lave ardente et de fer rouge. Et telle je la vis, telle qu'en vérité, dès l'aube s'éveilla dans la splendeur de l'être, l'inquiétude étrange et triste de connaître, au fond du cœur de l'homme, elle a toujours été.